mawa 31 Mei aphunzitsa ku Mangochi aitanda ku Chikokobe. Oyamba kupita adzakhala aphunzitsi ochokera ku mazoni a Chilipa, Chimwala, Boma, Majiga, Khungwa, Namisi, Koche, Sangadzi, Mkope komanso St. Augustine 1. Mu meeting imeneyi mudzakhalanso ma headmaster ochokera ku masekondari ngati Chiona, Mpondasi, Sangadzi, Chidzanja, Chilipa, Kapire, Thumu, Katema, Chimvuu, Tema, Chimwala, Changali, Nasenga, Mangochi, St. Monica. Anthu amenewa aitanda kuti akaphunzire njira zobwera chisankho. Inu mukudziwa kuti kalekale John Chilembwe amafuna kuthetsa thangata system. Amene anaulula ndi kumpereka kwa azungu ndamalawa anzake. Leronso tikuvutika kugwira thangata system. Aphunzitsi ndi mafumu adyera akufuna kutipereka manja mwang'ona. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Next week chakwera kumanaso ndi aphunzitsi ochokera ku mazoni a Chimbende, Chiponde, Lulanga, Malombe, Masongola, Mbombwe, Mankipe, Mkumba, Pilipili, St. Joseph na Ngalamu Primary. Pa meeting yomweyi kukakhalanso ma headmaster ochokera ku ma secondary school Lisumbwi, Makanjira, Masuku, St. Michael's, Chowe, St. Martin, Lipinda, Mandimba, MDF Marine, Cape Maclear, Nankwali, Namwera, Majuni, Malombe. Nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni. Akuluakulu, President kupita ku Mangochi ndikukakhala 2 weeks. Malo mokumana ndi makampani opanga shuga waitana aphunzitsi oyang'anira chisankho pa polling center. Chifukwa aphunzitsi amenewa adzakhala ma presiding officers. Amalawi ali ndi mafunso. Poyamba anakumana ndi maziphunzitsi akudedza, maziphunzitsi akunkhotakota, Salima, Lilongwe, lero akumana ndi aphunzitsi aku Mangochi. 2020 anatenga dziko mwa corruption, wayendesa mwa corruption. Amalawi atachikhulupiriro. Chimene akufuna pa 16 September ndi kutenganso boma limeneli mwa corruption. Malangizo apadera kupita kwa Chakwera. Ndalama zimene kuononga kugawira mafumu aphunzitsi aku Mangochi ukanasunga kuti ikhale pension. Amalawi sakukufuna usakakamire. Ndiwe chipinjo kubanja chifukwa anthu akulephera kudya. Ndiwe chipinjo kumidzi chifukwa fetereza akusowa. Ndiye kuti thumba la fetereza lija 4000 nkanthu pamenepo pali bwino twali. Pali bwino wani. Salary ya mphunzitsi per month 200,000. Budget imene akuononga pa khomo mwezi umodzi 1 million. Mapeto ake akulandidwa katundu ndi akatapira. Ena akungotenga chingwe ndi kudzikweza. Ndeti kudabwa mavuto onse amene akumana ndi aphunzitsi 5 years akapita ku nsewu kudandaula akukhapidwa. Lero akutumidwa kuti abe chisankho. Malangizo apadera kupita kwa aphunzitsi. MCP sipanganika anapanga mgwirizano ndi Chilima 2020 zinathera kuchikangawa. Ndinati Ben Longwe amakhala ku South Africa kudzudzula boma. Atabwera ku Malawi anasintha mawanga ndi kuyamba kunyoza opposition. Zonsezi zimachitika chifukwa Malawi Congress Party inamuonjeza mamiliyoni. Chimwendo Banda anamuwuza kuti iwe Ben Longwe ukasiya kudzudzula boma tikupasa 50 million. Atafika ku Malawi MCP inambukira rumu ku Capital Hotel. Abakini Muluzi TV tuonana 2025 pa 16 September 2025 mwayiona ameneyo nonse ama propaganda kati Limpopo FM ka Friends of whoever tikukumana 2025 pa 16 September tione kuna kuti kodi mupanga konka kuti ndi kuti. Achimwendo Banda anatulusa 2 million imeneyi kumpasa Ben Longwe ndikumuwuza kuti achimwene mulimbikire kutukwa na Professor Mutharika ndi opposition. Patsogolo pake ubale umenewu unasokonekera. Just from nowhere anayamba kudwala kutupa mwendo ndi kumwalira. Pamene amabwera kuchokera South Africa anamuonjeza 50 million koma anapasidwa 2 million ndi kumutaya. Akuluakulu
mmene anaphera Chilima Sadikimia ndi mmene achitira ndi Benlongwe. Malangizo apadera kwa aphunzitsi amene mwatengeka ndi ndalama za Kongresi. Musamale kwambiri. MCP sipanganika ndi chipani cha magazi, chipani choipa. Zopereka tiye tipewe, and history is the best teacher. Lero angamatuuza lero ku radio kuti voterani kokoliko. Voterani tabala wakuda lero. Kodi ndani amafuna kuti abwerere mbuyo ndani? Ife lero tukupita kutsogolo osati kubwerera mbuyo. Tina lero dzamba ma mega farm le andikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Sikuti akati mega farm zonse zimakhala zofana iya. Pamakhala zina zazing'ono, pamakhala zina zazikulu. Nanga pali chachilendo pamenepo. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kaya kulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Ndiye dadza choka kanthawi mpingo uja wakhazikika chifukwa ife timathandiziranso ngakhale kumanga chalichiro umathamangitsa matope ni mahwilubala.